Biraz da tebessüm alabilir miyim? Süper. Şu telefonu kullanalım mı? Aynen, aynen. Süper, harika. Çene yukarı. Tamam. Bir de fincanı da alabilir misin acaba eline? Süpersin. Bir de böyle kocaman bir kahkaha alabilir miyim senden? Süpersin. Süper, netiz değil mi? Çok iyi. Harika, tamam. Bu setup biter arkadaşlar. 5 dakika mola. Makyajını değiştirecek misin? Evet Mahur Hanım. Tamam, sen değiştir o zaman, bekliyoruz. Buyurun makyajı alalım. Nasıl gidiyor? Harika hayatım. Bayılacaklar. Süper. Burası da Mahur'un iş yeri. Baban geldi, yanında da yakışıklı biri var. Ne? Hayda. Babacığım, hoş geldin. Hayırdır, ne işiniz var burada? Maraşlı bundan sonra bir saniye bile yanından ayrılmayacak. Eksik olmasın, kırmadı beni. Nasıl yani? Seni korumak için. Şaka, değil mi? Şaka. Ama nereden çıktı bu? Ya yerine birini bulana kadar birkaç hafta idare edecek bizi işte. Olmaz. Olmaz, hayatta olmaz. Yani dalga geçer herkes benimle. Tamam, sağ olsun. Hayatımı kurtardı da ben öyle istemem yanımda birini falan. Kızım sen değil, ben istiyorum zaten. Koruma mı dedi? Ne koruması ya? Aşiret miyiz biz? Baba, olmaz diyorum. Kızım, sana fikrini soran olmadı. Ya dizimin dibinde oturursun, dışarı adımını atmazsın... ...ya da dışarı çıktığın her an Maraşlı yanında olur. Tamam mı? 2 hafta. Hatırım için. Sık dişini. 2 hafta. 2 hafta. Her yere mi gelecek peki? İstisnasız. Baba, rezil olacağım ama ya. Hayır, gerçekten rezil olacağım. Anlamıyorsun ki beni. Maraşlı kızım sana emanet. Maraşlı'nın sözünden çıkmayacaksın. Oldu. Bir de GPS'li tasma falan takalım istersen bana. Gerekirse onu da yaparım kızım. Hadi bakalım, size kolay gelsin. Benden sana senet. Sakın bakma gözünün yaşına. Sağ ol. Siz devam edebilirsiniz isterseniz. Siz de ayakta kalmayın isterseniz. Bekle ki çıksın, dökülsün dilinden dökülmesi gerekenler. Bekle. Eksik kaldı yarımdan fazlası kaldığın kalabalık ortası yekte. Gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Bir ölüyü taşıyorum üstümde sanki. Gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölümü taşıyorum üstümde sanki. Vakit dolmadan, çok geç olmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, güneşim batmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan, vakit dolmadan, güneşim batmadan gideyim buralardan. Vakit dolmadan, çok geç olmadan, gözüm dolmadan gideyim buralardan. Çok geç olmadan, gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Bir ölüyü taşıyorum üstümde sanki. Gücümü toplamalıyım ancak gücümü bulamıyorum ben de. Ölümü taşıyorum üstümde Süpersiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Herkesin eline sağlık. Elinize sağlık. Çok güzel oldu, ellerinize sağlık. Geçmiş Eline olsun. sağlık. Ay, geçmiş olsun. Hepimize. Ya. Ne yapsak, onu da mı çağırsak? Yok canım, ne işi var onun? Ben çağırırım. Hayır, hayır, ne gerek var? Bekle. Çağırma. Ya yazık ya, niye öyle diyorsun? Mahsum mahsum bakıyor. Ay Ecem. Buyurmaz mısınız? Yok abisi, sağ olun.
Hadi elinize sağlık. Elinize sağlık. Kızlar. Bu adam yalnız biraz acayip bana abisi falan dedi. İyi işte sana da eğlence çıkmış oldu Biraz. demiştim ama. Sen asıl haberi verdin mi? Yo hayır dur şimdi hiç sırası. Aa, olmaz. Cem. Hayır. Hepiniz buraya bakın. Canımız mahurumuz Selmek dergisi ödüllerinde yılın fotoğrafçısı seçildi. Oo, çok iyi. Tebrik ederim canım benim. İnanmıyorum ya, tebrik ederim. Teşekkür ederim. Ne zaman bu ödül töreni? Yarın. Süper.